หยิบของให้หน่อย สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chaw aˉ mawˬ neˬ. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Miˉ chaw hawˉ la ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ le miˉ chaw, miˉ chaw. Miˉ chaw hawˉ la ve mehˍ le, miˉ chaw, miˉ chaw. Laˇ huˍ ma ve miˉ chaw le, Laˇ huˍ ma. Laˇ huˍ ma awˬ kiˇ te tuˬ ve le, Laˇ huˍ ma awˬ kiˇ te tuˬ ve. Laˇ huˍ miˉ chaw heuˆ gaˇ ve le, haˆ yuˬ laˇ mehˍ, haˆ shaˍ laˇ mehˍ. Chi teˇ suhˍ awˬ shehˍ ma maˇ cawˬ sheˍ le, awˬ shehˍ ma maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ shehˍ ma law chehˇ ve mehˍ le chi teˇ suhˍ. Haˆ CF laˇ mehˍ le, confirm laˇ mehˍ le. Hkaˍ laˇ chaw, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, teˇ nyi gaˬ la k'o, teˇ ceuˬ teˇ Chaw a lo a shaˍ le, teˇ hkui lo a shaˍ le. Awˬ hkawˇ heˆ a laˇ. Awˬ hkawˇ heˆ a laˇ. miˉ chaw hawˉ la ve mehˍ. Dawˇ cawˇ k'o saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ve awˬ le, สีน้ำเงิน le. สี chi hk'e le ve mehˍ le, Laˇ huˍ hkaˆ paˍ keu-a ve le. Chi awˬ g'uˇ suhˉ paˉ awˬ ve naˉ le. Chi k'o hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve mehˍ le. Tawˆ-a ve daꞈ jaˇ mehˍ, tawˆ-a ve le. Laˇ huˍ miˉ chaw le. Chi awˬ le, tiˉ tuˬ ve le, miˉ chaw hpaw tuˬ ve awˬ hoˉ le chi ve le. Awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o le, saw cawˬ ve le. Saw cawˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ, saˍ laꞈ ma nawˬ miˉ chaw hawˉ chehˇ ve awˬ hk'aw mawˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ caˆ le. Hpu to tuˬ ve awˬ caˆ cawˬ ve le. Awˬ hk'aw paˇ nyi a shaˍ le, awˬ caˆ maˇ nyi sheˍ htaˇ. Awˬ hk'aw paˇ awˬ le, hpu baˬ leh, keu duˆ kuiˬ le, saw keu-a ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ le, guˇ piˍ ehˉ le chehˬ le. Guˇ piˍ, hpu baˬ duˆ kuiˬ le, le saw teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve mehˍ le, awˬ hk'aw kaꞈ le. Saw ehˉ teˇ maˬ cawˬ k'o k'awꞈ hoˆ ve le. Heh-a ceˇ le, heh jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ le. Ceˇ le, awˬ hk'aw paˇ chi hk'e cawˬ ve le, k'a muiˬ le teˇ maˬ maˬ doˆ g'a ve mehˍ le, tiˉ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Hk'e te leh le, awˬ hawˉ awˬ teh htaˇ law k'o le, chaw miˉ chaw maˇ g'a chaꞈ-e tuˬ ve naˉ le, hkuiˬ g'aw k'oˆ ve naˉ le, chaw le hkuiˬ g'aw cawˬ ve le nyi paˉ le, hk'e te teh tuˬ ve naˉ le. Le teh htaˇ k'o, chi le, uiˍ-a ve miˉ chaw mehˍ, โทรศัพท์ kaꞈ doˆ g'a, hpu guˇ piˍ kaꞈ doˆ g'a ve le. Awˬ caˆ k'awꞈ nyi-a shaˍ le. Nyi ma shiˍ k'o nawˬ caˇ haꞈ jaˇ-oˬ. Ceˇ le, chaw k'o, awˬ caˆ k'oˆ tuˬ ve naˉ le. Awˬ caˆ chi awˬ nawˬ keu pfuhˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, maˇ keu pfuhˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ceˇ le, chaw k'oˆ tuˬ cawˬ ve le, yuˬ tawˆ teh kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ caˆ le. Awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve mvuh ve hk'aˇ suh teˇ tzuhˆ g'a ve naˉ le, awˬ caˆ chi le. Miˉ chaw caˆ le sheˍ le. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ, haˉ saˍ laˇ mehˍ le. G'uˇ suhˉ paˇ awˬ le. Hk'e te pfuhˇ ve le. Awˬ hawˉ maˇ mawˬ law le, yaꞈ puiˉ แนวตั้ง maˇ te la-e leh แนวนอน te leh, a ciˉ maˇ cawˇ daꞈ law le. Awˬ caˆ hk'e te pfuhˇ ve le, ha pfuhˇ ve le. Daꞈ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ miˉ chaw le. Chi teˇ shiˍ le, heuˆ paˍ maˇ cawˬ sheˍ le, heuˆ gaˇ ve chaw. CF hpehꞈ ve yoˬ le, สีน้ำเงิน le, chi teˇ shiˍ le สีน้ำเงิน le. Teˇ suhˍ ve a, 490 baꞈ mehˍ le, 490 baꞈ le. Tawˆ-a ve daꞈ jaˇ mehˍ le, chi le tawˆ-a ve daꞈ jaˇ. Le, le. Laˇ huˍ miˉ chaw le. Chi teˇ suhˍ awˬ shehˍ ma, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ, awˬ shehˍ hpaˇ caˇ chehˇ ve le, chi teˇ suhˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw haˉ saˍ laˇ mehˍ le, สีน้ำเงิน le chaw le. 490 baꞈ ceh le. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ-a. Teˇ pawˆ nyi ve k'awꞈ nyi-a le, สีแดง le. Nyi ve le chi k'o le, nyi ve le. Le, chi kaꞈ awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. 490 baꞈ le, 490 baꞈ le, 490 le. Sheˍ le chaw nyi ve mehˍ le, awˬ paˇ hk'a gaˬ nyi sheˍ le, daꞈ jaˇ le le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ, g'uˇ suhˉ paˇ-oˬ, 490 baꞈ le, chi teˇ suhˍ ve 490 baꞈ mehˍ le, miˉ chaw uiˍ jaˇ mehˍ le. โทรศัพท์ doˆ g'a, hpu guˇ piˍ doˆ g'a ve le. Chi hk'e te chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, maˇ heˆ leh awˬ caˆ yuˬ tawˆ leh pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ suhˍ le le awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Miˉ chaw caˆ cawˬ ve le, teˇ suhˍ le le miˉ chaw caˆ le. Awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ. Laˇ huˍ ma-oˬ, haˉ yuˬ pfuhˇ la le. 490 baꞈ ceh ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ le. Chi awˬ สีแดง k'oˆ laˇ le, สีแดง le, chi teˇ lai le. Chi kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ le, hui gaˇ ve chi awˬ สีแดง k'oˆ laˇ le, CF สีแดง le. Nyi ehˍ ve le, nyi ehˍ ve hpaꞈ k'ai-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Nyi ehˍ ve hpaꞈ k'ai k'o teˇ pawˆ naˆ ehˍ ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Naˆ ehˍ ve le chi teˇ suhˍ le. Miˇ chaw teˇ suhˍ le le le, oˇ ve cawˬ ve mehˍ le, chaw naˆ ehˍ ve mehˍ le. อันนี้ก็ยังรอเจ้าของนะคะ ว่างนะคะ ใบนี้ก็ว่างค่ะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าสีดำนะคะ CF สีดำนะคะ มีสายสะพายทุกใบค่ะ Chi naˆ tawˆ e ve le. Naˆ e ve le, chi teˇ suhˍ naˆ e ve le, chi le. Cawˬ g'uˇ suhˉ paˆ le, hk'awꞈ nawˉ paˆ k'awꞈ nyi shaˍ le, hk'awꞈ nawˉ hpawꞈ le. Hk'awꞈ nawˉ hpawꞈ. G'uˇ suhˍ hpawˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ. Naˆ tawˆ e ve mehˍ le chi. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ suh yoˬ le, awˬ lawˬ k'awˇ chi baꞈ le, awˬ lawˬ k'awˇ chi baꞈ, awˬ ha k'awˇ chi le. Naˆ e ve teˇ lai k'awꞈ cawˬ sheˍ le, chi kaꞈ naˆ e ve le, สีดำ le. เอาสีแดงนะคะ ได้เลยค่ะ สีแดง มีคนจองสีแดงหนึ่งใบ Chi naˆ e ve mehˍ le, naˆ e ve le. สีแดงยังว่างสองใบนะคะ สีแดง สีดำสองใบค่ะ Hk'e ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ, mawˇ kaꞈ gaˬ la k'o peuˬ e ve le. Chi le, awˬ ha k'awˇ chi baˬ le, nyiˇ suhˍ iˉ cawˬ ve le, chi nyiˇ suhˍ le. Nyi ehˍ ve teˇ suhˍ cawˬ heꞈ le, nyi ehˍ ve le. Awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ teˇ suhˍ le le, le chi nyi ehˍ ve mehˍ le, nyi ehˍ ve. Le nyi ehˍ ve. Daꞈ jaˇ mehˍ nyi ehˍ ve. Nyi ehˍ ve, le chi le nyi ehˍ ve. Awˬ ha k'awˇ chi baˬ mehˍ le, teˇ suhˍ ve le chi nyi ehˍ ve le. Chi kaꞈ nyi ehˍ ve le, yaꞈ hk'aˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le, hui gaˇ k'o, order laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, shaˍ hpehꞈ ve le, nyiˇ nyi, nyiˇ nyi shehˆ nyi te leh a laˬ hk'e teˇ suhˉ hk'e g'a law ve naˉ le, chi nyi ehˍ ve le. Chi ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. Chi hk'e le hui gaˇ k'o, chi hk'e le hui a k'oˆ leh le, จอง laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, สั่งได้นะคะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ไม่พร้อมส่งนะคะ อันนี้มีเจ้าของแล้ว Chi teˇ suhˍ le awˬ shehˍ ma cawˬ ve le. Shawˉ pawˍ k'o feu piˇ a te a ve le, chi ve awˬ le awˬ shehˍ ma cawˬ ve mehˍ le. Chi hk'e le ve hui gaˇ ve law k'o le, g'a shaˍ ve le, g'a law ve mehˍ le. Chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, FEBC mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ laˇ. Chi teˇ suhˍ awˬ shehˍ ma cawˬ ve le, chi hk'e le hui gaˇ k'o le g'a law ve mehˍ le. Chi teˇ hkui hawˉ poˍ le hk'aˬ nyiˇ shehˍ maˇ te a ve le. Teˇ pawˆ ve chi maˇ chi maˇ teˇ te g'a leh le. Chi ve awˬ shehˍ ma cawˬ ve mehˍ le. Teˇ shehˍ teˇ g'aˇ ve le, chi le awˬ shehˍ ma cawˬ ve. Te leh le, chi hk'e le naˆ tawˆ e ve kaꞈ le, hui gaˇ k'o g'a shaˍ ve le, g'a shaˍ ve le, naˆ tawˆ e ve le chi kaꞈ le. Laˇ huˍ naˆ ve la e naˉ le chi le. Chi ve kaꞈ hui gaˇ k'o g'a shaˍ ve mehˍ le, g'a order laˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o chi ve kaꞈ awˬ shehˍ ma cawˬ ve le. Teˇ shehˍ teˇ g'aˇ ve le chi teˇ pawˆ kaꞈ le. Chi ve le, shu yuˬ k'ai poˬ le, chi teˇ shehˍ kaꞈ shu yuˬ k'ai oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hui gaˇ ve law k'o le g'a law ve mehˍ le, shaˍ hpehꞈ aw le. Le chi awˬ shehˍ ma cawˬ ve le. Teˇ pawˆ le meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le, chi naˆ tawˆ e ve le, naˆ tawˆ e ve le, naˆ tawˆ e ve le. Naˆ tawˆ e ve nyiˇ suhˍ le. Laiˉ maˇ shuˍ daꞈ le, chi hk'e ve le. Teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ te daꞈ ve le, chaw yaˇ ve mehˆ caˆ maˇ shuˍ daꞈ le. Chi awˬ nyi ehˍ ve le. Nyi ehˍ leh สีน้ำเงิน le. Awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ. Miˇ chaw teˇ suhˍ le le awˬ caˆ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Nyi leh สีน้ำเงิน le. Chi nyiˇ suhˍ le, teˇ suhˍ ve awˇ ha k'awˇ chi baꞈ ceh mehˍ le. Le daꞈ jaˇ. Chi teˇ hkui le พร้อมส่ง chi awˬ le ngaˇ suhˍ hk'e cawˬ law le ngaˇ suhˍ le. Awˬ yanˇ maˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le guˇ piˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le guˇ piˇ le. กระเป๋าตังค์นะคะ โอเค เราไปดูใบนี้ก่อนนะคะ แกะให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าดูในพลาสติกก็จะวาวๆ Nyi ve hui gaˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le, chi hpu guˇ piˇ le. Hpu guˇ piˇ le nyi sheˍ le, แบบพับ mehˍ le chi le. Taˆ cawˬ ve le. Hpu guˇ piˇ le daꞈ jaˇ le sheˍ le. Laꞈ sheh hk'e te ka g'a ve le, baꞈ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ keu g'a ve le, hpu baꞈ keu kuiˬ kaꞈ laiˉ chawˇ cawˬ ve le. Awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Le baꞈ keu g'a ve le chaw k'o le cheˬ le, baꞈ keu kuiˬ laiˉ chawˇ cawˬ ve mehˍ le. Sawˇ kaꞈ cawˬ ve le, hpu baꞈ leh keu g'a ve le chaw le. Heˍ le, baꞈ keu kuiˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve mehˍ le, chaw paˉ awˬ kaꞈ teˇ kaˬ le. Cheˬ le, chaw awˬ hk'aw paˉ awˬ ve naˉ le, hpu guˇ piˇ le. Heˍ le, awˬ tehˬ awˬ na keu yehˇ g'a ve le, hpu baꞈ keu yehˇ g'a ve le, chaw hoˆ ve naˉ le. Heˍ le, cheˬ le, chaw hpu guˇ piˇ ขอดูสีน้ำเงินหน่อยค่ะ เจนี่นะคะ สีน้ำเงินใบนี้ค่ะ รู้สึกว่าสีน้ำเงินเหลือสองใบนะคะ Nyiˇ suhˍ cawˬ le, nyiˇ suhˍ le, heˍ le, สีน้ำเงินมีสองใบ ถ้าใครจะเอานะคะ ต้องรีบจองนะคะ มีเป็นคู่ค่ะ นี่เป็นเซตค่ะ นี่ค่ะ เซตนะคะ Cheˬ le teˇ ceh le, chaw miˇ chaw chaw guˇ piˇ le. Teˇ ceh naˉ le, hpu guˇ piˇ nyiˇ ha k'awˇ chi baꞈ le, miˇ chaw chaw awˇ ha k'awˇ chi baꞈ mehˍ le, 490 นะคะ ก็สามารถเอากระเป๋าตังค์เนี่ยใส่ในกระเป๋าได้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้เนาะ Miˇ chaw teˇ suhˍ ve awˇ ha k'awˇ chi baꞈ le, guˇ piˇ nyiˇ ha k'awˇ chi le. Cheˬ le, กระเป๋าตังค์ keu g'a ve le, กระเป๋าตังค์ keu loꞈ e awˬ le, co nyi le leuˉ jaˇ heˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ keu g'a ve le, โทรศัพท์ le. Heˍ le, dawˇ maˇ jaˇ heˍ le nyi sheˍ le. Mawˇ doˆ daw g'a maˇ mehˍ le, hpu guˇ piˇ kaꞈ keu g'a ve naˉ le. โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a ve le. Teˇ ceh te yehˇ hpehꞈ ve le, nyi sha jaˇ le. Hk'awꞈ htaˇ k'o, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ pfuhˇ a leh pawˆ te tuˬ ve mehˍ le. Tiˉ tuˬ ve chi kaꞈ daꞈ jaˇ le cheˬ le. Hk'a dehꞈ te a ve le chaw. Guˇ piˇ le yawˇ ve awˬ ceh yoˬ le. A yoˬ. Chi teˇ ceh le heˍ le, teˇ ceh ve a, suhˍ ha hiˉ chi baꞈ le, teˇ ceh ve le, chaw nyiˇ ha k'awˇ chi, chaw awˇ ha k'awˇ chi naˉ le. Suhˍ ha hiˉ chi baꞈ le teˇ ceh ve le. Hpu guˇ piˇ le chaw le. เอาสีน้ำเงินหนึ่งใบนะคะ คุณวิภา ปอหลวงนะคะ เดี๋ยวทักไปหานะคะ สีน้ำเงินนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ ใบนี้สีน้ำเงินนะ Hpu guˇ piˇ kaꞈ heuˆ laˇ, เอากระเป๋าตังค์ด้วยไหมคะ เป็นเซตนะคะ คู่กัน กระเป๋าตังค์นี่สวยมากเลยนะคะ ฝีมือการเย็บนะคะ ละเอียดมากเลยค่ะ Guˇ piˇ chi daꞈ jaˇ mehˍ le, tawˇ a ve daꞈ jaˇ le, tawˇ daꞈ jaˇ le, hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve le. Chi Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ keu a ve kaꞈ nyi sheˍ le. Daꞈ jaˇ le. เอาเซตคู่สีน้ำเงินนะคะ คุณวิภา ปอหลงนะคะ รับไปนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เซตนี้นะคะ นะคะ แคปเจอร์แล้วเดี๋ยวส่งในอะไรนะ Messenger มาหน่อยนะคะ เพราะว่าคนดูเยอะอยู่เนาะ ตอนนี้ก็มีเกือบร้อย ร้อยกว่าคนเนาะ เอาเซตนี้นะคะ คุณวิภานะคะ ปอหลงนะคะ วิภา ปอหลง meh ve teˇ g'aˇ le, yawˇ chi teˇ เซต heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve teˇ pawˆ tiˉ laꞈ haˉ shoˍ laˇ g'a ve le, shawˉ pawˍ law k'o shoˍ laˇ ve yoˬ le, cawˬ cawˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve naˉ le, คุณวิภา le, chi teˇ ceh le g'a k'ai-oˬ le, สีน้ำเงิน le. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, g'a law ve le, chi k'o maˇ law ve naˉ le, yaꞈ puiˉ ve law k'o le, laꞈ haˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh chi hk'e le heuˆ gaˇ tawˆ a k'aw la k'o le, tawˆ la g'a ve le. Teˇ ceh hpaˍ k'ai le, สีน้ำเงิน le, awˬ shehˍ ma cawˬ le. เอาเซตคู่นะคะ คุณวิภา ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวทักไปหานะคะใน Messenger Nyiˉ ehˍ ve teˇ ceh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, ဂူပိ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ. ทีนี้ก็มาเซตสีแดงนะคะ เซตสีแดงนะคะ Nyiˉ ehˍ ve le chaw le. Chaw le, chi teˇ lai le, chi kaꞈ teˇ lai cawˬ ve le chi le. Hpu kuˉ piˇ mehˍ le chi le. 290 บาท le, 290 บาท le, 290 บาทนะคะ กระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าตังค์นะคะ ข้างในนะคะ ใช้ได้ทุกส่วนเลยค่ะ Teˇ yaꞈ le le kaꞈ yehˇ g'a ve le. สามารถเก็บเงินได้หลายช่องนะคะ เก็บเหรียญได้ เก็บใส่บัตรได้ค่ะ ATM บัตรประชาชน ใบขับขี่นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ มีหลายช่องนะคะ มีสองฝั่งค่ะ Le, chi hk'e yoˬ le, chi teˇ ceh le. เซตสีแดงนะคะ มีใครจะรับไหมคะ เซตนี้พร้อมส่งค่ะ Chi k'o le sawˉ pawˍ feu laˇ g'a ve le, nyiˉ ehˍ ve le, chi teˇ เซต le. อันนี้พร้อมส่งนะคะ เซตนี้นะคะ พร้อมส่งนะคะ Heuˆ gaˇ ve chaw saˍ laˇ hpehꞈ ve le, chi k'o sawˉ awˬ k'o feu laˇ g'a ve le, nyiˉ ehˍ ve heuˆ gaˇ ceˇ, nyiˉ ehˍ ve le chi le. Nyiˇ suhˍ cawˬ mehˍ le, nyiˉ ehˍ ve le. Chi le nyiˉ ehˍ ve le, hpu kuˉ piˇ chi kaꞈ laiˉ lai cawˬ ve le, chi teˇ lai. Hk'aˬ ve heuˆ gaˇ k'o oˇ ve แคปเจอร์ leh feu a laˇ le, chaw ဂူပိ le. ဂူပိ laiˉ lai cawˬ ve mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ a shaˍ le. Na kuˆ se-oˬ, Laˇ huˍ maˇ laˇ, Aiˉ paˍ maˇ laˇ, chaw maˇ laˇ. Hpu kuˉ piˇ cawˬ maˇ le, hpu kuˉ piˇ teˇ k'o. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw. Chi le ဂူပိ le, chi kaꞈ teˇ lai le. Chi teˇ geh yehˇ hpehꞈ ve le, awˬ ceh le, chi le teˇ ceh le. Nyiˉ ehˍ ve le, heuˆ paˍ cawˬ le naˍ, nyiˉ ehˍ ve le, nyiˉ ehˍ ve. Nyiˉ ehˍ ve chi k'o le, teˇ pawˆ teˇ feu laˇ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ k'o le, tawˆ la hpehꞈ ve le, saˍ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ ceh le. Heuˆ gaˇ k'o le, awˬ ha htawꞈ leh ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่ได้ค่ะ ราคานี้ราคาถูกสุดแล้วนะคะ Ngaˬ hawˉ a ve chi pawˇ jaˇ ve mehˍ le, nyi sheˍ le, awˬ meh hk'aˬ nyiˇ bai maˇ cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ piˇ dawˇ leh naˉ le. Hk'aˬ maˇ laˬ kaꞈ maˇ lawꞈ le, peu eˬ ve mehˍ le, teˇ nyi nyi ceh tiˉ kaꞈ hawˇ peu eˬ ve le, hawˇ sha jaˇ le. Chaw yaꞈ nyi laˬ ve le, yaꞈ nyi tawˇ peuˬ a ve le, chi teˇ set le. Heuˆ gaˇ k'o le CF hpehꞈ ve yoˬ le. Guˇ piˇ pa kaꞈ hpehꞈ aw le, awˬ ceh pa kaꞈ hpehꞈ aw le, guˇ piˇ k'o le. Hk'aˬ ve heuˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, guˇ piˇ kaꞈ laiˉ lai cawˬ ve le. Chaw nyiˉ ehˍ ve le, nyiˉ ehˍ ve. ไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์จะเหลือไหมนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่สามารถตอบได้ค่ะ โอเค ทีนี้ก็มาลายสีดำนะคะ Na ehˍ ve le. Na ehˍ ve kaꞈ awˬ ceh teˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, na ehˍ ve le ce le. Haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ ce le. Yawˇ ve awˬ ceh cawˬ ve le. Na ehˍ ve le, chi teˇ ceh le. Heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le, chi k'o feu laˇ g'a ve le, teˇ pawˆ tiˉ maˇ g'a law ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ maˇ g'a mi aw ce le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ hpfuhˇ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ set law k'o, shawˉ pawˍ k'o feu laˇ g'a ve le, feu laˇ g'a ve le. Shawˉ pawˍ k'o feu laˇ g'a ve le, chi teˇ set le, na ehˍ ve le. Guˇ piˇ kaꞈ le teˇ ceh le, teˇ ceh k'o 380 baꞈ le, teˇ ceh k'o le 380 baꞈ le. 100 baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ le, miˇ chaw teˇ suhˍ le guˇ piˇ teˇ maˬ le. Na ehˍ ve le chi. สีน้ำเงิน teˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ k'ai awˬ naˉ leh awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve naˉ le. Teˇ pawˆ na ehˍ ve teˇ lai cawˬ sheˍ le, na ehˍ ve le. Yawˇ ve yawˇ awˬ ceh cawˬ ve le. Ce le, chi teˇ set le. Chaw na ehˍ ve le, chaw awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, na ehˍ ve le. Na ehˍ kaꞈ na ehˍ teˇ yaꞈ te daꞈ ve le, shiˉ kuiˬ a ve daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ set a shuˍ heuˆ k'o le, ha CF la mehˍ le. Chi k'o พร้อมส่งนะคะ ส่งให้ได้เลยนะคะ Teˇ pawˆ teˇ feu laˇ g'a ve le, shawˉ pawˍ k'o le maˇ g'a law ve le chi k'o le. ค่าส่ง le chi teˇ set ve hkawꞈ chi baꞈ le, hkawꞈ chi baꞈ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ค่าส่ง tehˬ tehˬ k'o le, hkawꞈ chi ngaˇ baꞈ ve le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hkawꞈ chi baꞈ ceh g'awˆ ve le. Hkawꞈ chi baꞈ le ค่าส่ง le. Le ค่าส่ง 60 บาทนะคะ ค่าส่งตามเรทจริงนะคะ ลดให้อีก 5 บาทค่ะ Hkawꞈ chi baꞈ le ค่าส่ง le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, na e ve le chaw le สีดำ le. Capture เสร็จแล้ว teˇ hkui Messenger hpawˇ htaˆ laꞈ mehˍ le, feu laˇ le. Na e ve k'o na e ve hui a k'oˆ leh le awˬ ha le. Awˬ ha chi ve htaꞈ le capture leh le feu laˇ le. Chaw na e ve le chi teˇ ceh kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ le. Chi ve k'o le g'a law ve mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ ceh te yehˇ ve le chi le. Chi awˬ g'a law ve mehˍ le. A laˬ hk'e chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw toˆ k'o g'a awˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ k'o suhˉ peuˬ maˇ k'o feu laˇ maˇ g'a taˍ le chi teˇ set hui k'o le. Chaw na e ve le chi kaꞈ teˇ set le. Awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le chi awˬ suhˉ awˬ g'a feu piˇ ve le shu yuˬ k'ai awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ hpehꞈ aw le, heuˆ gaˇ k'oˆ k'o le, na e ve heuˆ gaˇ k'oˆ k'o le, feu laˇ hpehꞈ aw mehˍ le chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. Chi teˇ set le naˆ tawˆ e ve le. Chi le, chi k'o chi teˇ set le. ปลายทางมันจะมีค่าส่งเพิ่มนะคะ ปลายทางไม่ค่อยอยากเก็บอะค่ะ เพราะว่าค่าส่งจะแพงประมาณเกือบ 100 อะค่ะ ถ้าเก็บปลายทางนะคะ A laˬ hk'e teˇ ha ha gaˬ la ve yoˬ le ปลายทาง g'awˆ k'o le ค่าส่งแพงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะส่งแบบปลายทางนะคะ Chi teˇ set le nyi ve le. Chi ve g'a law ve mehˍ le, heuˆ gaˇ k'o chi awˬ shehˍ ma cawˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. G'a law ve le, a laˬ hk'e teˇ suhˉ hk'e g'a law ve mehˍ le chi k'o le. Chi nyi ve le, nyi ve สีแดงสวยมากนะคะ Tawˇ ve daꞈ jaˇ. Teˇ suhˍ ve awˬ ha k'awˇ chi baˬ ve chi le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, nawˬ hui vuiˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ le, awˬ ha k'awˇ chi baˬ ve le. Nyi a nyi sheˍ le shu tawˇ ve le hkaˆ paˍ te a ve. Miˉ chaw kaꞈ le paˆ yuˇ e maˇ k'ai le heh kuˉ e te leh เป็นทรงนะคะ จะเป็นทรงนะคะ มีสาย สามารถปรับตามความสูงได้นะคะ ก็ออเดอร์มาได้นะคะ ลายนี้ก็เย็บให้ได้นะคะ แต่ว่าต้องรอนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่าขอคนที่รอได้นะคะ Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ laiˉ suhˍ law k'o le, awˬ shehˍ ma maˇ cawˬ sheˍ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ hpu kuˉ piˇ cawˬ taˍ ve le, chi พร้อมส่งนะคะ ลาย le, ลาย maˍ laˇ haˍ le. Awˉ ลาย le, awˉ ลาย cawˬ ve le. มีสี่ลายนะคะ ที่ส่งได้กระเป๋าตังค์ บางลายก็ลายปักไม่ทันเนาะ ก็จะไม่มีลายนะคะ ช่วงก่อนนี่มีลายเยอะมาก แต่ว่าขายหมดแล้ว Hawˉ poˍ ve naˉ le. Cawˬ, ลาย chi teˇ g'uiˬ, ลาย chi teˇ g'uiˬ k'o yaꞈ nyi awˬ cawˬ ve naˉ le, shawˉ pawˍ k'o feu laˇ g'a ve le, hui a k'oˆ laˇ k'o le กระเป๋าสตางค์ naˉ le. Teˇ maˬ teˇ maˬ maˍ laˇ le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ g'aˇ k'o aˬ mvuhˇ teˇ hkui CF leh le, Messenger hpawˇ feu laˇ le chi teˇ ลาย le. Awˬ ha htawꞈ a leh feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chi teˇ ลาย hui a k'oˆ leh le. Cawˬ le laiˉ suhˍ cawˬ ve mehˍ le chi teˇ ลาย le. Teˇ peuˬ law piˇ shaˍ le. Capture ได้นะคะ capture เลยค่ะ capture เลยนะคะ คนที่จะรับลายนี้นะคะ capture ได้เลยค่ะ Awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chi teˇ suhˍ hui a k'oˆ leh le. ลาย maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ e ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o le. Chi teˇ maˬ k'awꞈ hui a k'oˆ k'o le, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha capture leh feu laˇ le. Messenger hpawˇ le, Messenger hpawˇ le. Taˇ hto laˬ laˇ sheˍ le Messenger hpawˇ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui te laˬ laˇ le, teˇ hkui mawˇ hawˇ a shaˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. สองลาย ไปสองลายแล้วนะคะ ไปลายที่สามนะคะ Chi le chi kaꞈ naˆ e ve le, naˆ e ve le, miˇ chaw naˆ e ve geh teˇ geh hkawꞈ yehˇ tuˬ ve le. Capture เลยนะคะ ใครจะเอารับลายนี้นะคะ ลายนี้นะคะ capture แล้วส่งมานะทาง inbox นะคะ capture เลยค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ capture เลยนะคะ ให้เวลา capture นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่งมาใน inbox นะคะ Awˬ ha htawꞈ sheˍ leh le inbox hk'aw le Messenger hk'aw feu laˇ le. Teˇ hkui awˬ ha htawꞈ ve awˬ yanˇ teh laˇ ve naˉ le. Awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ yaˇ gaˬ la yoˬ le teˇ pawˆ. Ceh le chi teˇ ลาย le. Capture เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ กระเป๋าใบใหญ่นะคะ แคปเจอร์มาเลยนะคะ ลายนี้นะคะ แคปเจอร์มาเลยนะคะ กระเป๋า 490 บาทนะคะ 490 บาทนะคะ แคปเจอร์เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แคปเจอร์ อ้าว ทีนี้สีดำนะคะ อันนี้มีแล้ว อ่ะ สีดำ เอาลง สีดำนะคะ แคปเจอร์เลยค่ะ แคปเจอร์ Na e ve le chaw le แคปเจอร์ inbox hk'aw te laˬ le. Nyi ve le, chaw แคปเจอร์ tuˬ awˬ yanˇ tehꞈ la ve naˉ le, nyi ve le. แคปเจอร์เลยนะคะ chaw shu yuˬ ve le chaw. Teˇ g'aˇ yuˬ k'ai heh le. Heh, chi k'awꞈ shaˍ tawˇ hpehꞈ ve le chi kaꞈ แคปเจอร์นะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน Hpaw maˍ piˇ-oˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ แคปเจอร์ค่ะ แคปเจอร์ Chi le, chi ve teˇ hk'aˆ suhˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ tiˉ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve le, chi awˬ hk'aw paˇ ve le. Shu mawˇ hk'aw yuˬ maˇ g'a shawˉ kaꞈ nyiˇ chanˉ cawˬ ve le. Daꞈ jaˇ le heˍ le. Heˍ le. Heˍ le. Heˍ le, kiˇ daꞈ jaˇ le, ทรงเป็นทรงนะคะ Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, g'uiˬ suhˉ hpawˇ le. Chi yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ yuˬ k'ai-oˬ mehˍ le. Sheˍ, awˬ hk'aw kaꞈ shawˉ cawˬ ve mehˍ le. Hpu baꞈ mehˆ tuˬ taˇ dawˇ haˍ le, awˬ hk'aw kaꞈ hpu baꞈ lehˉ keu tuˬ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ heˍ le. Chi awˬ caˆ le, awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Sheˍ le, hpu baꞈ lehˉ keu tuˬ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ le, shawˉ cawˬ ve le awˬ hk'aw kaꞈ le. Chi kaꞈ le heh, แคปเจอร์ tuˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ la ve naˉ le, teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. แคปเจอร์นะคะ แคปเจอร์ โอเค อันนี้อีกลายหนึ่งนะคะ แคปเจอร์ แคปเจอร์เลยนะคะ โอเคนะคะ ส่งข้อความมาได้นะคะ ช่วยดูในอันนี้หน่อย เพจอะ นะคะ แคปเจอร์มาเลยนะคะ ลายนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะ ลายนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะ แคปเจอร์ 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 โอเค Heuˆ gaˇ k'o shaˍ lo la hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu guˇ piˇ maˇ k'o le, miˉ chaw maˇ k'o le, awˬ hpfuhˇ teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ le awˬ leh meuˇ le. Chi teˇ suhˍ ve a le, awˇ ha k'awˇ chi baˬ le, miˉ chaw ceh heuˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ leh guˇ piˇ kaꞈ teˇ ceh, teˇ yehˇ k'oˆ k'o le, teˇ ceh ve a le, suhˍ ha hiˉ chi baˬ le, suhˍ lawˬ hiˉ chi baˬ le. คู่หนึ่งนะคะ 780 บาทนะคะ ได้ทั้งกระเป๋าและก็กระเป๋าสตางค์นะคะ Hpu guˇ piˇ daꞈ miˉ chaw daꞈ k'o le, hpu baꞈ kaꞈ chehˇ yeˬ ve ceˇ le. Hpu baꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, guˇ piˇ pa nyi le. Guˇ piˇ chi kaꞈ le, neˇ hui aꞈ hawˍ ve law k'o le, hpu baꞈ neˇ hui geh awˬ chehˇ puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o pa nyi le miˉ chaw le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o le, pfuhˇ leh pawehˇ te tuˬ naˉ le, guˇ tuˇ tuˬ naˉ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ viˆ yoˬ le. Chi lehˬ le, teˇ ceh ve a le, suhˍ lawˬ ngaˇ chi baˬ ceh tiˉ mehˍ le. คู่ละ 750 บาทนะคะ ได้ทั้งสองใบนะคะ ใบกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็กระเป๋าสตางค์พับนะคะ มีหลายช่องให้ใส่เงิน ใส่เหรียญ ใส่บัตร ใบขับขี่ได้หมดเลยนะคะ ใส่เงินได้หลายหมื่นบาทค่ะ อันนี้ก็กระเป๋าพับนะคะ แล้วก็อันนี้กระเป๋าสะพายนะคะ ใส่ได้เป็นล้านนะคะ คุณสามีบอกว่าใส่ได้ ใบนี้ใส่ได้เป็นล้านค่ะ แต่ว่าใบนี้ใส่ได้เป็นหมื่นนะคะ โอเค โอเคนะคะ สีดำค่ะ เป็นเซ็ตคู่นะคะ 780 บาทนะคะ มีค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ฝีมือการเย็บนี่ละเอียดมากค่ะ ผมก็อยากไล่ครับ โอ้ อยากได้ก็สั่งเลยค่ะ ออเดอร์มาเลยค่ะ พร้อมส่งค่ะ 780 บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งคู่นะคะ ไม่ใช่หนึ่งใบนะ บางคนบอกว่ายังไม่อยากได้กระเป๋าสะพาย อยากได้แต่กระเป๋าตังค์ก็ได้นะคะ อันนี้ใบละ 290 บาทนะคะ กระเป๋าพับนะคะ กระเป๋ายาวนะคะ เหมาะกับกุลสตรีผู้หญิงนะคะ Yaˇ miˇ haˉ vuiˬ piˇ hpehꞈ ve le. Chaw haˉ paˍ k'o yaˇ miˇ haˉ vuiˬ piˇ hpehꞈ ve le. Laꞈ shawnˍ te piˇ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ daꞈ ve naˉ le, laꞈ shawnˍ te daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ le, shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le chi le. Chi le, na e ve le guˇ piˇ le, awˬ hk'e le hk'e k'o, laiˉ daꞈ jaˇ mehˍ le, teˇ peuˬ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le. Tawˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ le, laiˉ paˍ kaꞈ ve chi kaꞈ paˆ yuˇ ehˍ maˇ ca k'ai le kiˇ ehˍ le chi le. Awˬ paˇ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, laiˉ g'aˇ k'o vuiˬ k'ai-oˬ le. Vuiˬ aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ la ve le, shaˍ maˇ nawˬ mawˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ leh le. Laiˉ g'aˇ k'o k'awꞈ shaˍ laˇ ve le. Le daꞈ jaˇ mehˍ le. Teˇ suhˍ ve nyiˇ ha k'awˇ chi baˬ ceh tiˉ le. Tawˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ kiˇ jaˇ le, hk'e te leh song kaꞈ Heh kuˉ ehˍ le daꞈ jaˇ le, ka sha jaˇ le, chi hk'e te ka toˇ hpehꞈ ve le. Hpu kaꞈ doˆ g'a maˇ jaˇ le, baꞈ kaꞈ doˆ g'a ve le. กดไลค์กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le. Ngaˬ ve hpeꞈ Haiˉ Laˇ hu yaˇ te a ve le, chi teˇ hpeꞈ law k'o mawˇ hawˇ ve naˉ le. Daꞈ daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ naˉ le, chi Laˇ huˍ ve awˬ viˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, inbox laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, capture laˇ leh le, chi teˇ lai chi teˇ lai heuˆ a k'oˆ leh le, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ a laˇ le, awˬ lawn k'o lai cawˬ maˇ leh ngaˬ kaꞈ mehˆ suh kaꞈ lai ve le, ta lai นะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาใน inbox นะคะ ว่าอยากจะได้ลายนี้ใบนี้นะคะ สวยมากค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le, g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ pawˆ leh, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ a ve le, ngaˬ ve page chi ve awˬ hk'aw lo le, g'a ga ติดตาม laˇ le, follow me g'a ga te laˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, กดไลค์กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ taˍ ve le. Chi ve lehˬ hpu guˉ pi hpehꞈ ve yoˬ le. Guˉ pi daꞈ k'o hpu baꞈ chehˇ yeˬ ve ceˇ mehˍ le. Hpu baꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, guˉ pi pa nyi le. Guˉ pi pa k'o hpu baꞈ haꞈ shaˉ g'a naˍ maˇ suh le. Te a nyi le, te a nyi le. Maˇ te nyi maˇ lawˇ a nyi k'o maˇ suhˍ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, haˉ saˍ laˍ le hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ la yoˬ le. Christmas htaˇ maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ le, awˬ pa awˬ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, awˬ pa awˬ e htaꞈ vuiˬ leh laꞈ shawnˍ te piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Christmas laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ na sha jaˇ le, chaw 290 baꞈ, chi ve awˬ awˉ lawˬ 90 baꞈ le. Teˇ ceh law k'o kaꞈ 780 baꞈ ceh tiˉ le, daꞈ jaˇ mehˍ le, haˉ haˉ saˍ laˍ mehˍ. Hk'e te yoˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ le teˇ pawˆ lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.